dile mi Antonella. No es contigo, pues que sea con tu gemela. Pero quiero una baby que sea de Venezuela. Y yo sé que tengo mala fama, pero lo malo a ti te llama. Tú eres la que escoges Cancún o las Bahamas. Si quieres Francia, después terminamos en Punta Cana. Hola personitas y personis. No. Hola personitas y personis. Espero que estén súper, pero súper bien. Pueden verte una nueva entrevista. Perfecta. Me costó un montón así, la hice súper sencilla. Ahora me chico los pantalones. Hoy vamos a hacer un video súper, súper diferente. Porque voy a estar respondiendo unas preguntas, por si ustedes no las saben, de qué vamos a disfrazar para famoso Halloween. Quería hacer una intro donde habría la canción de Halloween, pero habían puros infantiles y eso no me gustó mi emoción. Así que decidí hacerlo con Bailame, que es una canción que me encanta. Me encanta, me encanta. De verdad, me encanta. Me encanta muchísimo. Así que decidí hacer la intro así y también voy a hacer el de Christmas. Y mientras estoy haciendo la intro, pueden ver ediciones de efectos de Halloween que les voy a estar poniendo. Bueno, hoy les voy a mostrar mis colecciones de tengo 3 spinners, pero les voy a mostrar dos o tres, y de los slime 2. Así que más pláticas, comencemos con este video. Bueno, empezamos con el color más machista, que es un celestito. Se ve como verde, pero es un celestito. Un verde agua, es un verde agua. Como lo deja, dice como una tarta. Ok, lo vamos a aplastar. Ese es como más bueno porque lo ocupamos menos, ese está como más. Este se puede ocupar mejor que el violeta que tengo, porque miren, se puede estirar, hijo. Voy a hacer algo que siempre quería hacer. Me encanta, es súper fresco. Me encanta totalmente. Es mi favorito. Este es mi favorita porque es violeta. Un poco mujeres, para las mujeres también, ¿no? Y hombres. Emanuel, te felicito por tus 300 suscriptores. Y te quiero decir algo. ¿Por qué siempre haces directos? Estás viendo tu directo, yo lo terminé de ver. En realidad ya lo vi. Lo acabo de ver. Pero como quería hacer un video, así como pueden ver, el agua así ya se cae, este está un poquito más malo, pero es como algo espeso también. Pero también es súper bonito, suena como peo. Como, no es un tirapeos, pero parece un tirapeos. De verdad. Que también puede ser. Le vamos a echar un poco de colonia porque huele. A ver cómo queda. Le echo un poquito.
Prometo que le eché mucha comida y quedó muy espeso. Pero bueno, me lo arreglé porque antes no se podía estirar. Y ahora sí. Huele delicioso. Con las manos esquinitas. Súper delicioso. Bueno, vamos a hacer lo mismo con el otro. Para que no se me eche a perder. Que ya está aquí. Ya estamos listos. Vamos allá. Vamos a poner un poquito. Sí, se me mucho. No sé cómo si lo voy a pegar, pero no. Ahora sí me durando. Se estira mucho, pero mucho. Huele mucho más rico. Así que este mis slimes favoritos son súper bonitas. Así que vamos con los spinners. Y seguimos con los spinners. Vamos así con los spinners. Así que traigamos los spinners con un coni. A ver, coni. No, coni. Sí, con los spinners. Sí. Bueno, vamos a comenzar con el rojo, que este es de mi hermano. Es un rojo pero es de naranja. Listo, ya tenemos el rojo. Ahora el plateado, que este me lo encontré botado en un juego, así que me lo quedé. Y es súper suave, aunque no gira mucho, pero se lo regala a mi hermano. Y él me debía slime, pero nunca me lo dio. Nunca me dio los 500, ni lo que me debía. Mis otros spinners que tengo ahora, siempre he querido hacer esto. Bueno, ya que tengo los spinners por acá, vamos a decir otra cosita. Así que cuando estemos decorando el arbolito de Navidad, voy a grabarlo. Igual cuando abra mis regalitos, porque como yo está pidiendo un celular, porque he querido hacer la rutina de mañana, pero siempre lo hago con el iPad y siempre estoy ahí. Revisa mis redes sociales invisible, porque voy a tener Instagram y Facebook y Snapchat. Con mi celular si me dejan el Face. Ojalá que me dejen el Facebook, pero no. No me dejan. Lo tenía, pero no me dejaron. Bueno, así que no sé qué hacer del video de hoy porque también estoy súper ocupada. Bueno, también les voy a contar. Bueno, hasta acá dejamos
video por ahí, espero que les gusta. Dejen me gusta, suscríbanse por ahí por el botón que dice suscribirse, activa las notificaciones con la campanita. Así YouTube se encargará de que veas todos mis videitos. Por favor, hazlo. Y sígueme en Snapchat como Constanza Mies. Y sígueme en Instagram como Constanza Mies Castillo. Y hasta la próxima. Bye. Detrás de cámara. Hasta luego. No, estoy súper aburrido. De slime, ¿cómo quedaron? ¿Cómo quedaron mis pesos? Quedaron, pero bien pegajosos. Pero era bueno la colonia. Pero algunos quedaron espesitos, quedaron mejores, pero bueno. No, se pidió la receta de slime. Ah, se me olvidó. Si quieren que haga una receta de slime sin borax o con borax, déjenmelo en los comentarios. Voy a hacer preguntas y respuestas si ustedes me dejan preguntas en Instagram o en los comentarios de este video. Y hasta la próxima. Las quiero.